Il est champagné, il est bien champagné, c'est-à-dire qu'il est bien accompagné, il ne manque pas de relations mondaines. Voilà un mot pittoresque, inventé de toutes pièces, comme s'il dérivait du verbe champagner, mais le verbe champagner, on ne l'a jamais entendu. Alors, champagner est un participe qu'on entend essentiellement en Afrique centrale, et il évoque celui qui vit dans un monde de fêtes, de célébrations, comme si justement le champagne était un symbole de ces manifestations un peu superficielles et qui font rêver. Les bulles y sont sûrement pour quelque chose. Parce que le champagne, c'est un vin pétillant, qui représente un éphémère brillant, un peu clinquant peut-être, mais cette séduction qui vient mourir en claquant sur votre palais ne grise que l'espace d'un instant. Et cette volupté est d'autant plus délicieuse qu'elle est fragile. Ce cliché d'une vie étourdissante comme une valse, il fait surtout rêver ceux qui en sont exclus. Mais attention, ça ne leur ôte pas leur sens de l'humour et de la dérision pour autant. Les champagniers, on s'en moque facilement. Et c'est surtout à ça que sert le mot, qui est ironique, sans être envieux ou méprisant, et qui représente tout un esprit d'invention satirique, libre de rire quand il le veut, et totalement insouciant par rapport au purisme des académies. Parce que c'est très loin de Paris, et même très loin de la Champagne, qu'on peut imaginer un Français aussi facétieux.